E pot a subi pa e torneo di Roland Garros. E aña aki e tenistanan lo reparti 28 miyon euro. E ganador tanto masculino como femenino lo ricibi 1.8 miyon euro. E number dosnan lo ricibi 900 mil euro. Pa e tenistanan cu keda elimina for di e promer buelta tambe e pot a subi. E Ronde van Aruba a conta cu mas participante cu añanan anterior. E aki e Ronde van Aruba konta ku mas di 500 partisipante. Ta tin koredornan individual ku mester a kore 75 kilometer. Tambe ta tin tim di dos persona ku mester a kore 37.5 kilometer. E tim di kuater ku a kore relay. Ta tin partisipashon di Kòrsou, Boneiru, Hulanda i tambe di Merka. Ta algu hopi great, mi mes ta prome bia Mi ta kinanan komo testigo pa mira kon esaki ta bai i mi ta hañ'é hopi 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 nice. Mi ta kere ku lo ta great ora atvertí esaki mas den komunidat ku mas hende por hasi uso di esaki movishon. Awenochi mi ta representá dos di mi koleganan ku ta minister di deporte dòkter Alex Schwengle i tambe mi ta representá nos prome minister ku na e momento aki ta liderá e delegashon di Reino Hulandes na Panama, nos prome minister. Dus el a toka mi pa mi ta akinan presente. Mi ta haña sumamente great. Te kere mi tambe ta kuminsá train awor aki pa mi dun mei otro aña. Pero mi a komprondé di e komandante tambe ku por ta nan ta bai, nan ta pensando si nan ta bai hasi esaki ku korementu di baiskel tambe den futuro kesei nan. Dus e ta hopi great. E ta, mi ta sigur lo ta algu sumamente grandi. Hopi bunita, hopi entusiasmo. Hopi personanan ku ta aktivo kinanan. Imaginá bo 75 kilometer no ta algu chikitu. Aruba ta 30 kilometer largu. Dus esaki ta kasi dos bia i mei ku bo ta hasi Aruba. E ta e ta hopi great, hopi admirashon pa e personanan ku ta aktivo. Bo ta mira ku no ta hende hòmber so, pero bo tin mes tantu hende muhé ku ta partisipá den esaki. Ke men, no, e ta hopi great. Petje af. Bon, esei ta e Ronde van Aruba. Ronnie, esei si bo bai ku, bo no ta pensa di kore, pasobra e ta basta largo. Bo bo ta kore boulevard pasobra bo ta den shape pa komprende. No, no, wak, nos ta keda segun plan si. Ta e coachnan tin ku bisa, pasobra bo no mester blessure tampoco, pasobra nos, bo ta kore e Ronde, e boulevard ta djadomingo? Dia 27, ku ta dies kilometer. I su siguiente dia nos ta yama un koko tin ku nos ta yama pòmfete e ta hopi kruel. Dus nos ta bai wak kon e ta bai ta. E entusiasmo ta grandi, tin ke bai hasi Ronde van Aruba otro aña kaba. Dus bo ta wak ku e animo ta ei. Animo ta ei. Si.